rêza wê ye, deng û rengê coşa wê ye, serkeftin awaza wê ye. YPG ye, deng û rengê coşa wê ye, serkeftin awaza wê ye, deng û rengê coşa wê ye, serkeftin awaza wê ye. Ew tarîtiya ku dixwest jinê di nav de bifetsîne îro me ronahî kir. Wek dizanin îro li Dêrozorê bi vê agirê me tune kir. Jin jiyan azadî. Xelaskirina DAIŞ em îro pîroz dikin serkeftin her tim ya me ye. Jin jiyan azadî. انت وردة حياتي ابن الصبابي مشتولة انت وردة حياتي لفؤاد جاد. يعني اليوم كثير مبسوطين لانه داعش ما ضل بوطننا، احنا خلصنا داعش من هاي الاراضي وخطينا خطوه كبيره، وما راح نخلي ولا عدو يجي يتحلى هذا الوطن، لانه هذا وطننا احنا ما راح نخلي، لانه حطينا كل خطوه خطيناها فيها دم شهداء، وما راح نخلي حدا يقرب على هذا الوطن لانه وطننا. وهالساعتين احنا مبسوطين كثير وعم نسوي مورال هون لانه ما ضل داعش، لانه ما ضل اعداء بوطننا. باجي صاروا كابو. Rızgarkirina req Dêrzorê gerçek kêfxweşî me da avakirin. Ku ne tenê Dêrzorê wisa bû, li Efrînê jî em ê rizgar bikin. Em serkeftin ji hemû hevalê xwe ya eniya pêş de em silav dikin. Îro roja ji DAIŞê rizgarkirinê û ev keyfxweşiya me li vê derê bi moralekê cuş tê pêkanîne û ev dîlana ku aniha jî heval digirin bi serkeftina ku ji DAIŞê rizgarbûyîne. Li vê derê di Dêra Zorê de ev jî hate dîtin ku YPJ bû hêviya jinên Êzidî û her wiha jinên Êzidiyê ku di Dêra Zorê destê DAIŞê de jî bihatin rizgarkirin, ev ji bo jinên Êzidî jî bû moraleke herî mezin.